Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 3 tarík Marc 2025, cómbaror hóboror máze onora beggúnore istekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Military bom hámla, Mondu cóorot Rohingyar mot. Military General Criminal Min Aung Hlaing or sófor Raciar máze. UN or órottokar zimmadaror aros, terrorist Mog bagire dóni ar Myanmar junta sorkarore duniyar kanunore maniyore zaibar. Filipin sorkaror modot Rohingyar mamalare hól goriyore zaibar. SIPG r kucíc, terrorist Mog bagi e loiyore ham goriyore zaibar. Hóboror kúlasa. Mondu cóoror máze e Bormar junta sorkar hawai jahaz loiyore 500 or bom félonor zoriya terrorist Mog bagi e bala zuri bondi goriyore rakíl de Rohingyar hoicca fuain ókkolore terrorist e er fúañti ham goríbolla. Ei tarare bondi goriyore raikké de e somot máze ei military bom hámla gorónor zoriya 30 zon Rohingya mori giyé buli hoiyore ar 10 zon beca beci duk faiyé buli hoiyore hóbor faa giyé. Héndilla terrorist Mog bagi e asé de kissú Rohingyar uore ar Bormar yó lattat beca beci zulum ottasar goriyore aiyé de endin bondo goríbolla duniyattún beca beci saf dono zoruri buli hoiyore Rohingyar murubbi ókkole hoiyé. Myanmar junta sorkaror military criminal Min Aung Hlaing Marc or 4 tarikká Raciat sófor goríbo de íbar máze Raciar president Putin loiyore dola óiyore dini decor sifuarire torki goríbolla ar dini decor taalukatore mozbutir sáte goríyore zaibolla cora goríbo buliyore hoiyé. Héndilla giyé de kissú dinor máze Raciar Ministry of Economic or zimmadar Bormar máze sófor gorónor fore kissú power generator project héndilla tel bair gorí de project ókkol ham goríyore zaibolla Raciar dóni Bormar military taalukatore mozbutir sáte goríyore zaibolla héndilla mocuwara goijjé de yó. UN High Commissioner for Human Rights or órottokar uggwá zimmadar Volker Turk e Switzerland or Geneva t Human Rights Council conference goijjé de íbar máze e Bormar military junta sorkaror dóni terrorist Mog bagi e lattat lorai goríyore zadde yíanolla pablik ókkol beca beci duk tokolif asé de yíanolla tará duniyar kanunore maniyore zaibolla aros goijjé. Héndilla aró hás goríyore terrorist Mog bagi e Arkan state ot máze tarár kobzar bútore asé de ze zaga niki asé, e zaga inot Rohingya ókkolore beca beci zulum ottasar gorédde inor uore. Ar terrorist Mog bagi e duniyar kanunore maniyore soliyore zaibolla hás goríyore terrorist Mog bagi e re hoiyé. Filipinor notún ambassador Bangladecot asé de Nina Padilla Henglep loiyore Bangladecor toitta sorkaror Foreign Affairs Minister Mohammad Touhid Hossain loiyore Ministry of Foreign Affairs office or máze mocuwara goijjé de íbar máze dini decor sodorire torki goríyore zaibolla ar renewable energy ar elóm ókkolore héndilla ketolar babute aró dhoilla bodhoilla project ókkolore ham goríyore dini decor taalukatore mozbutir sáte baraiyore zaibolla mocuwara goijjé de íbar máze e ze Filipin hoódde ennan ekkán Asian decor bútore asé de héndilla ekkán decor zoriya Bangladec ó Asian decor bútore sectoral dialogue partner hísabe golibolla ar Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibolla Filipinor sorkarore aros. Bangladesh South Asian Institute of Policy and Government, SIPG, North South University mazé Arkanor uore ar Rohingyar mamalar uore mucára goijjé dé íbat mazé the High Representative of the Rohingya Issues or the Chief Advisor or zimmadar Khairur Rahman e meeting or mazé hoiyé dé óilde, e terrorist Mog bagi e Bormar Arkan state or zagare 100 borat goríyore 90 borat re tarár átot, tarár kobzat gorí felonor fore ar Bangladecor border ot dákottún e terrorist Mog bagir e border dikonor fore Bangladece Rohingyar repatriation goríbar terrorist Mog bagi e loi ar border ot ze cókti ola asé tar loi razi óibolla ar fúañti miliyóre ham goríyore zaibolla razi buli hoiyóre elan goijjé. Endilla hás goríyore terrorist Mog bagi e loiyóre Bangladecor sorkar loiyóre miliyóre Rohingyar mamalar ar tará tarár górot, tarár decót, tarár farar mazé cántir sáñte furafuri hók loiyóre zaigói fare. Bangladecor sorkaror torfóttun rattat kucíc goríyore zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Héndilla terrorist Mog bagi e loiyóre yó miliyóre Rohingyar mamalare zeto taratari hól gorí félai fare, eto taratari hól gorí félaibolla ar tarár decót wafes zaigói faribólla rattat kucíc goríyore zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehédila sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.